hnoi nyei mienh muoz-doic, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv caux zunv mienh muoz-doic. Hnamv daaih mienh muoz-doic baengh orn nyei oc. A'hneiv duqv buangh mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv, ih dorh mbuox mbuo mingh wuov jiex Sacramento nyei cie cuotv wuom daaih naaic, yie mingh ndiev maengx heh nzuonx daaih buatc cuotv wuom camv nyei, cuotv haaix yaac hiuv. Yie korv nyei doic ninh gorngv duqv mingh bun ninh mangc nor. Wuov yie mingh Sacramento caux jienv mingh mangc gaax hitv deix ninh hnangv nor zoux. Oix zuqc mingh lorz zaangc mienh. Ih hnoi wuov norm dorngx wuov ninh zorc longx lorqc, ih zanc naaiv wuom cuotv haaix mv baac yie hiuv mienh muoz-doic, weic zuqc mbuo mv zeiz zaangc mienh wuov. Caux jienv mingh mangc gaax yie mingh gau sic lorqc haaix nor. Wuov yie naaiv mingh maaih norm ziangh hoc lorqc. Ok, caux jienv mingh oc mienh muoz-doic, gaax jienv mingh gaax hitv deix, gaax ninh tengx yie lorz duqv buatc fai mv buatc fai haaix nor oc. Ok, caux jienv mingh oc mienh muoz-doic aac. Let's go. Mienh muoz-doic aac, mangc gaax nyungc ziu-ziu nyei loh. Ndorm ndiev maengx biauv yaac mapv muangx nyei. Hitv naaic buatc cuotv nyungc daaih. Caux jienv mingh oc. Mingh jiex Sacramento. Caux daaih nyungc jauv daaih. Buatc nyungc yaauc nyei ziux deix jauv jienv naaiv bun meih mbuo duqv buatc oc mienh muoz-doic aac. O, lungh zuangv lungh aqv mienh muoz-doic aac. Laengz zingh yaac camv. Oix zuqc goux longx ganh buonv-sin oc mienh muoz-doic aac. Cuotv ga'ndau se lorz mingh jorm zuqv jienv. Namx se lorz muoc ndongc jienv. Goux jienv mbuo ganh aac. Mv douc hnoi aengx haiz ninh mbuo gorngv taux deix laengz zingh camv nyei daaih aqv, benx zuqc wuov lungh zuangv lungh daaih. Mba'hnoi ninh mbuo gorngv mv buangv nzuih yietc duqv nyei nor. Mv baac ih zanc aengx oix zuqc buangv nor. Yie nor daaih buangv jienv nyei oc mienh muoz-doic, mingh haaix ndau yaac mbuo buangv jienv nzuih. Mingh hei lorz haaix cuotv daaih zuqc nzaaux nzengc buoz oc. Ganh goux jienv ganh simv jienv. Mienh yaac simv mbuo, mbuo yaac simv mienh, nanv maiv gorngv zuqc mienh muoz-doic nyei jauv naaiv. Mangc maiv buatc nyei ga'naaiv, mbuo maiv gaengh haiz jiex. Ih zanc duqv haiz aqv, maiv gaengh buatc jiex, ih zanc duqv buatc aqv mienh muoz-doic. Naaiv za'gengh aqc duqv bun mbuo yietc zungv yiem yietc naaiv lungh ndiev mienh. Yiem laamz nyei dorngx yaac aqc, bieqc cuotv nyei dorngx yaac aqc, zuqc maaih bung, zuqc maaih nzauh heix nyei jauv aqv. Hnangv jiex daaih jauv wuov, mbuo yaac maiv deix jauv, maiv deix jauv daaih bun mbuo zuqc nzauh heix fai mingh haaix nor mbuo mv maaih. Mv baac ih zanc maaih aqv. Mbuo haaix nor yaac zuqc borngc daaih hingh mienh muoz-doic aqv. Caux jienv mingh oc, hitv dangh mangc gaax haaix nor mienh muoz-doic aac. Caux jienv mingh. Lamh taux mienh muoz-doic aac. Lamh taux nzaaux doic wuov cie yaac zaeqv mi'aqv loh. Mangc gaax naaiv, yiem 99 jauv ih zanc naaiv. Yie cuotv jienv maengx wuov forng loh lorqc mv baac taux ndau cie zaeqv nyei muoz-doic. Naaiv haaix nor zoux mienh muoz-doic, mbuo yiem zuqc nyungc deic-bung nor, cie zaeqv mbuo ganh liemh janx zaeqv, maaih maanc mingh aqv. Yie duqv dangh nor, naaiv aengx gauh zaeqv naaiv mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv i dimv, ih dangh buo biei dimv mingh lorqc, biaa dimv mingh dorngx naaiv buo dimv faaux mingh lorqc. Zaeqv loh, wuov bung daaih yaac zaeqv loh. Hitv naaiv duqv buatc cie zienc deix aqv, camv deix aqv. Mangc daaih daaih laanh jiez gorn zaeqv aqv. Mv baac mv bung mingh naaiv, buatc ndau ninh mbuo gaengh bungx douz ziec. Gorngv cie oix zaeqv nor, ninh bungx nyei douz nor, yaac bungx nyei gorngv cie zaeqv oc. Ziux ziux wuov mienh muoz-doic aac, zungv mbuo Iu-Mienh fun-faqv, Iu-Mienh naamh nyouz yiem bieqc naaiv lungh ndiev, maiv gunv yiem bieqc norm deic-bung, laanh lorz laanh oc, laanh caux laanh jiu tong oc. Yie mbuo ziouc maaih hnyouv jangx taux mienh muoz-doic mbuo camv nyei. Deix mbuo mv juangc jangx mv juangc hmuangx mv baac maaih ziangh hoc nor, meih mbuo guaix daaih ceix mbuo gorngv waac oc mienh muoz-doic. daaih zungv Iu-Mienh fun-faqv camv nyei oc. Ganh haih duqv buangh doic hnangv, mienh muoz-doic aac. Mbuo lomh nzoih daaih buangh doic naaiv YouTube oc. Ok, caux jienv mingh oc, mienh muoz-doic aac. Mv go taux Zaangc Mienh nyei biauv loh, gan jienv mingh oc. Taux jiex Zaangc Mienh loh. Ei cingx bung yaac ndiepv jienv naaiv, mv zeiz, mv zeiz ndiepv ga'ndiev naaiv. Wuom cuotv naaiv lorz mv buatc. Buatc ndiepv nyei mv baac lorz mv buatc diqv haaix mv hiuv. Mv buatc cuotv haaix ni aac. Buatc ndorn nyei orqc, ndorn nyei orqc. Zuqc ninh cuotv hnangv zanc naaiv jorm naaiv, ninh zuqc ndiepv mv buatc ndiepv ni. Mv duqv buatc ndorn nyei naaiv. Naaic daaih cingx lorz naaiv, naaic mv zeiz wuom lorqc naaiv. Maiv zeiz wuom lorqc deix naaiv. Naaic cingx ndorn daaih. Wow. Liuz ndau deix naaiv za'gengh wuom aqv orqc. Gengh wuom lorqc naaiv. Cingx naaic cuotv camv nyei, mbuo maaih ziangh zaanv nyei hnangv. Ndiepv ndiepv nyei. Zuqc naaic cuotv naaiv dangv nzengc aqv. Mv cuotv ni. Gamh nziex meih. Zuqc wuov jorm nor, ninh hnangv nor yietv jorm ninh zuqc cuotv ni. Wuov naaic yie niouv go lorqc, yie mingh daaih laac huv nzuonx daaih hnangv dingh jienv buatc luqc luqc nyei hnangv. Wuov naaic niouv zungv maaih i maaih jauv hnangv. Ndiev weic taux naaiv mv buatc cuotv ni, daaih dongh gorngv naaic haaix ni. Naaic zuqc hnyouv nyanc naaic. Haaix nor. Weic haaix diuc? Yie zuqc jaa wuom nyei ni. Mv zuqc hnyouv meih, meih aengx niouv dangh liuz mangc gaax, niouv huing dangh mingh dangh haaix ndau huing dangh liuz, yie mangc gaax, ninh gorn cuotv daaih dongh mv deix naaiv, mv deix caux ndortv ga'naaiv waaic caux wuov. Naaic nqaai nyei, mv buatc cuotv ni naaiv. Haiz taux norm gorn naaiv haih waaic ziangh norm nyei, norm deix jaangh naaiv cuotv naaic. Haiz caux norm gorn. Haih cuotv nyei dorngx meih daaih mangc nzengc aqv. Norm gorn naaic maaih diuh jaangh jiux wuov hlieqv deix naaic. Diuh naaiv hlieqv, jiux wuov hlieqv. Wuom nyei naaic, naaiv daux bieqc naaiv, bieqc naaiv, maaih diuh bieqc naaiv, maaih diuh bieqc wuov. Haih cuotv wuom nyei dorngx mangc nzengc aqv. Niouv mangc gaax nor, niouv dangh mangc gaax nor oc. Daux faaux naaiv. Diuh naaiv, diuh hnangv mv zeiz. Diuh naaiv daux bieqc naaiv. Deix naaiv. Gamh nziex zaangc mienh mv baac lorqc. Buangh zuqc zaangc mienh ziangh mv cuotv wuom nyei nor, mv mengh baeqc oc. Ndiev naaiv nziex nziex cuotv oc. Mengh baeqc oc. Buangh zuqc zaangc mienh hnangv wuov, hnangv wuov, mv longx mingh taux ndie-sai biauv longx wuov ziangh mv zeiz. Niouv mangc gaax, sortv nqoi niouv mangc gaax nor oc. Mv nzunc naaiv mangc zaangc mienh zoux mv kang naaiv mienh muoz-doic naaiv. Mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh waac heuc hnyouv oc, caux naaiv mbuo mienh waac maiv, naaiv mienh waac daaih gorngv, gorngv maiv, maiv daaih gorngv janx waac hnangv dangh waac. Weic zuqc mv zeiz mbuo zoux daaih wuov, mv zeiz. Mbuo mienh waac naaiv nor gorngv maaih oc. Janx zoux daaih, janx zoux daaih liuz mbuo zuqc ei janx aqv. Naaiv zorqv m'nqorngv, m'nqorngv korqv zorqv nzengc aqv. Mv ndiev ga'naaiv naaiv ninh, naaiv mbuo gorngv zoux guaic wuov waau mv mbui hnangv lorqc. Mv ndiev ga'naaiv naaiv ninh se zoux cie mbui wuov. Ninh mbui aqv, kaeqv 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 deix wuov, zuqc zoux norm-norm horpc nyei wuov, mienh muoz-doic, yie mbuo zoux naaiv naaiv. Ninh zorqv deix ga'naaiv topv wuov. Ih hnoi zoux nzunc naaiv lorqc, zoux ganh nyungc. Mv jangx ninh zoux naaiv. Ih nzunc daaih mangc wuom naaiv daaih taux ninh, ninh buatc zaangc mienh wuom dingh aqv, hnangv nor yaac mv cuotv aqv, duqv ndiepv haaix yaac mv hiuv aqv. Nyormv nyei, nyormv naaic mbuo mienh waac gorngv suei aqv. Suei nyei. Naaiv ninh gamh nziex nyei wuov. Maiv doic cuotv wuom wuov. Se ga'niouv ziepc ziepc nyei. Maaih i norm. Naaiv mbuo dangc naaic janx waac mv zeiz. Dangc naaic janx waac. Mbuo mienh waac, mbuo mienh naaic zorc. Zorc ninh qiex hnangv naaic. Jaax se maiv waac gorngv mbuo mienh. Zorc ninh qiex mv mbui hnangv. Mbuo mienh nyei waac jui ni orqc, jui naaic mbuo zoux daaih ni orqc. Jui caux nyungc doix naaic mbuo nyei. Deix naaiv janx gorngv ninh mbuo gorngv nongc doix naaiv zuqc ei mbuo orqc. Janx faaux caux jiex mbong naaic gaax mbuo haaix nyungc naaic doix, jui. Mbuo mienh zoux mv cuotv nyungc mborqc. Mv gaengh maaih orqc, gorngv gengh zoux daaih bun lungh ndiev mienh duqv longc naaic, mv maaih orqc, mbuo mienh orqc. O, daav nzuqc orqc. Gengh ov, nzuqc nor naaiv, haaix dauh duqv mingh longc duqv nyei, mbuo zoux naaic nduqc nyungc. Ziux bun mbuo mangc maah. Zanc ninh nor waan jienv ni. Cuqv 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 deix naaiv mbui nyei gaax. Cuqv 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 deix gaax. Ninh nzungh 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 nyei. Fongc. Naaiv, zaangc mienh hnangv nor. Ok, mienh muoz-doic, ih dangh zoux ziangx daaih mbuo zorqv ninh nqorngv hietv jienv daaih bun mbuo mangc gaax nor, maaih ih zanc zoux jienv lorqc. Gaengh ziangx lorqc, niouv, maaih jieqv niouv bieqc, maaih jieqv niouv cuotv nyangv hiuv lorqc. Zoux naaiv zaangc mienh nyei gong nor. Naaiv mienh muoz-doic zorc ziangx loh. Zorc ziangx taux nor naaiv, gapv deix nqaang taux nor naaiv. Naaiv zorc ziangx nzengc yie. Yietc taux naaiv yie gitv dangh youh. Ok. Zorc ziangx nzengc loh, loh. Yie dapv dangh youh. Dapv youh nzengc aqv. Dapv dangh youh aqv. Duqv ba'zeic mv bung mv zeiz. Ba'zeic, ba'zeic. Dapv mbuoqc camv naaic. Dapv zuqc ga'norm mbuoqc naaiv. Dapv dangh youh liuz aqv. Nzuonx loh, mienh muoz-doic. Zorc ziangx liuz lorqc. Mv baac wuov norm dorngx wuov, ndau wuov, ndau wuov mienh muoz-doic, ndau wuov, dongh wuov wuom cuotv ninh lorz mv buatc, lorz mv buatc zoux. Dongh haaix dongh hiuv. Zinh naaiv jin youh nor, jin jienv youh nzuonx loh. Cien gauh camv ga'naaiv, lutv lutv nyei. Cie, cie camv cuotv muoz-doic hiuv. Nzuonx loh mienh muoz-doic. Naaiv jin jienv youh liuz nzuonx loh. Guangc mbuo ndiev biauv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo mangc oc. Ok, caux jienv nzuonx oc mienh muoz-doic. Dapv ziangx youh loh. Dapv jienv mingh oc. Mienh muoz-doic aac, zorc ziangx cie, dinh ziangx youh, nzuonx taux naaiv ndorm jauv daaih loh. Nzuonx taux ndau daaih. Gan jienv mingh oc mienh muoz-doic. Ndau buatc hnangv cie zaeqv nor, yie mbuo mangc gaax oc. Cie zaeqv mbuo mienh muoz-doic daaih naaiv mangc gaax. Cie zaeqv. Daaih ndau cie zaeqv mienh muoz-doic. Daaih maaih leiz zaeqv, yiem Meiv Guoqv naaiv, daaih maaih leiz zaeqv. Ok, mienh muoz-doic, yie buangh meih mbuo nzengc njiec mbu'naaiv oc. Laengz zingh meih mbuo guangc ziouc bieqc daaih mangc. Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic mangc gaax njang hnoi yie mingh haaix. Yie daaih ziux bun mbuo mangc oc. Zanc naaiv naaiv cie zaeqv naaiv naaiv. Cie zaeqv zanc naaiv naaiv. Mv haih mi'aqv loh mienh muoz-doic aac. Norm clip aeqv, yie buangh meih mbuo nzengc njiec mbu'naaiv oc mienh muoz-doic aac. Lomh nzoih liouh hnyouv laanh jangx laanh oc. Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh fun-faqv oc. Yie buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc.